kubwira ivyo bintu kibazo cyo kizoterega umuti ntugire ubwoba wetekana gusikinda gusavye wigire kure ibintu byo vyari ubushire ku ruhande si wa wundi yamafyina ubu n'uyundi ibintu byo gufyina mureke umunye aho yicaye ntunamwegere urumva ko yava nakugirana nabi ryaye mugabo je rero ico kibazo mbona mo gitatura ntugire ubwoba tuzoraba ko tubigenza sivyo nukuri basi muri joro gino musiraba kuntu wamdani wojya kubera amazi imisi nawe ndaza kuvugana nawe numviriza sawa dinge kumarira ajya hano ngiye kumarira igero keke sinda nayikarana nawe gukarana sawa sawa Because of love. Mama Zamda. Oui mama. Urabona ibintu biragoye by'isi biragoye kabisa. Cyamaze imisi ndiko ndiyumvira. Nkabona ari ibintu bindebereye umutwe kandi abona ko biko birananira. Jebona wewe warakunze kandi narakunze nabo nyene bakobwa bakunda abahungu bakunda ariko jewe sinari bwabona urukundo umwana w'umukobwa wacha akunda ujya muhungu kabisa. Umva mama ibyanzaniye mu mutwe nanize ko ugiye kumbwira ibintu makama. Oya urumva wiyumvire kuva aho twahereye tubuze ujya muhungu twaramweretse ko se we yishe se wiwe tulishomba dua mara 20 tulishofanya chochote nishamfukuza pembeni yangu wewe ulishamuzira ushamuonesha kama sio mtoto wako tena kama hajaheba ule mtu wana na kimo tutarakora chere kimwerekaneza yuko adahebye ujya muhungu atamahoro azoro ariko ega wanu katamutumbera atumbera jewe mama na bintu ufise byo kumbwira bintu byo kuryohera reka mama Zamda reka tukuvugana ukuri kurakenewe urumva amaze kumbwira amajambo nkaya yahije kumbwira ngurumva bibi wewe ulipendanaga ngo mama alipendanaga hivi kweli ngo mnanizira jua mapenzi yangu mnanimfanya yani amenambia maneno mpaka nikasikia na kichwa kinazunguruka mtoto alimuroga bibi mtu sasa kichwa kazunguruka none ga mama Zamda ngize ukuri n'ukuri ubunyene hamwe yo kwihisumu kwera urukundo akundi umuhungu twoba twungutse cyane twaduhombye mama umviriza nkubwire neza kandi unahure neza jewe Ingabire Mukabashiri ndakurahiye na Zamda wanje nzohaire ya familia atanywe sumu je sishobora kwakira abantu banyiciye urukundo rwanje wanyicira umugabo nkunda mbona n'amaso yanje mbakire ngango dusangire fanta ngo tuko turakora ubukwe jewe Ingabire sishobora singeza urazi ko Zamda niyo mutima wanje n'umwana nkunda n'umutima wose ariko kuri ico kintu singeza natwe turaguye jamais de la vie numva ujya mwana ni mapenzi anamsarisha kwa muda ataisha ni yoroshe mtoto hajifikiri mtu alimuya baba yake siwezi sinje nimeona ni mazito unamwambia yule baba njoo amekuuia baba yako afa anapigana aende kuishi na mtoto wake mwanaume yani tuwe familia moja tena kini haiwezekani ashikiki never wewe unaonaje never haiwezekani mimi nahofia sana nigishoboka kujipa sumu mama na Mungu atamlinda Mungu atamlinda au ni mapenzi ni miaka vinamchanganya basi yakifika tutaumia kweli lakini mimi mama sikufichi kwa kira ili afamie munzu yanje jewe Ingabire sishobora na gatoya nigishoboka ico ndachanze umwana agiye gupfa nigishoboka tufume tumurungika genda banene ujya muhungu amenye iyo baja niwe basi wabo mama nene mvuge nukuri kwa imana wasikia kama unaanza kuniumiza nene ngiriye ule mtoto wa kiume babake kamwaga damu tel père tel fils nishobora kumenya kuri Mungu ni politike bariko barakora kugira ngo batwicire na Zamda navyuzi wenye nurabizi neza umuntu yakwica umwana wivyariye mama ushobora kumuvugira no kumuvugira ico kintu ni jamais de la vie jewe sishobora no mama kama unataka tuelewane mwa nyumba Mungu wewe nakuheshimu nakupenda ulinizalia mme nakuheshimu kama mamangu mzazi sitaki uniletee kesi ya Faisal msikio langu eti Zamda kapenda Zamda sio kwanza kupenda sio kwanza sio wa mwisho kukupenda
atapenda, yakimuua basi Mungu atakuwa amepanga, yakimponya basi, lakini mimi kupokea ile familia hapa jamais de la vie. Erega mu Kirundi bavuga ngo igiti nikigukora mu jisho kabiri. Igiti nikigukora mu jisho kabiri. Kabara yagasebo nukuri. Ubu nyene maze kubura se wiwe. Kacabura umwana wiwe ivyarimwo. Nguma n'ubwoba ko nazamudazo havapfa. Cyawibaza nawe uje mu kibanza canje. Amaraso yanje yose agire rimwe ndayabone yose agiriye rimwe. Mureje wanje wasigaranye nde? Imani irahari zo turinda. Nzo wasigaranye nde nukuri. Mungu yuko atasikia. Sigara nirebanga nk'agati mu ruzi. Mimi ule kijana Hamdan sina tatizo naye hata, lakini alipotokea familia yake naichukia mpaka naye nimenifanya nimchukie. Sitaki kuwaona kuwasikia. Lakini sasa mama, mimi nashangaa hata kuona shule kinaanza kusema. Unaanza kusema anaweza kafishwa juu ya anafishwa na nini? Mapenzi. Anafishwa na nini? Utakuwa ni wenda wazimu wake. Ule mtoto amesoma mmeza university. Anajua meaning ya kuendelea masomo yake na kumaliza na kuishi na wazazi wake na kuheshimu. Kama yeye amechagua mapenzi ndiye bora, mimi niko tayari. Lakini hakuna mtu akwa Faisal ataingia mwenye nyumba yangu. Never. Tirero tumureke ni yashaka pfe. Hakuna izamda niwe wamwivyari. Wanje yaragiye nawe uzokumva ingorane zo kubura umwana. Ntacyo baragenda tayari yizwe n'amata nta wundi mwerera. Je nta kuni no bigenzo utabyemeye. Chenda bireka ntacyo nemeye. Urabona ko jewe mama ahubwo byiboze kabisa. Nabiretse mugabo. Mugabo ngo inyuma y'inyungu haza kanyarire bisa nigire. Urasiga urabyiyumvira ariko uvyiyumvira. Yani tabu sana mimi mtoto mwanamke sijui nimfanye nini yani kuzaa mtoto wa kike kweli ni mtihani mkubwa sana. Sikuwa najua kama mtu anaweza kupata mtihani juu ya mtihani. Donda la baba yake alijanisha analetea nyingine misukosuko kwa kweli. Oh my God. Because of love. Gereza. Ariko siyiwanje ivyinjira hano vyose bitibana. Gereza. Uyigwani. Wowe kumuravuga. Yakubwiye ngo niya. Umviriza. Wagitama wowe utumva. Bazuva neza. Ikete. Irungitswe irondera ndiga. Washaka kuyihana? Nashaka kuya Hamdan. Hamdan? Yego. Hamdan ivuye kwa ndero. Ninde yunda? Kwa Zamuda. Zamuda wa yimpaye. Mukaba w'ikigo Zamuda. Arasubiri. Kira kwigufuta. Urabona? Ibintu by'amakete ga ntitwavyase ga ibintu by'ukibano byo kwa Zamuda ntitwavyase. Ibintu byo kwa Bashiri ntitwabihakanye izuba riva. Kubera iki babigarukana ngaho igitaba kitagira ubwo hasoni Ntabyonzi ndabirinze. ibintu byose byinjiye ngaho kubu bitankurijewe ara makete ara mabarugwa ara masoda ara maji byose nibanza kumbazwa jewe kirazira Atari huri naho cyo. ubu muzosubira kunywa ariko maze kuraba ibyo munyoye naho bivuye wabyumva neza cungana n'umuryango hariya ntibusubire kuzanira iby'amakete ngaho urabona nawe nyene Hamdan giye kumwihaniza kumbe baracandikirana rero n'utwo dukoresho ngo nizamuda ngo nande n'abandi baguma bandikirana amakete uragasanduku k'ububiko none wewe murambabarira no kubimana mumbabarira. wewe yaba tutarabanye imyaka myinshi n'uyu mutwe no cya Hamdan uriye Umutami yapfa. Numugesera n'ukuri kw'Imana. Umuntu nakire nakantu nakamwe kaja mu byo. Oya. Nahindura ingeso naye ahandi hoho. Ibarera guye. Kwese tuzomuhunga ngaha. Uzobana n'igikoko ngaki. Mengo sinzi. Yagira nyirahire n'ukuri kw'Imana. Dahatwa.
yavu. Because of love. Kamari, umukozi ni muzima mu mutwe cyane. Ako umukozi w'ikigugu kweli. Ça fait 1 heure du temps ndamutumye ku isoko mpaka unaragaruka atanitambua leo. Mjinga kweli. Wakaradi. Sawa. Karadogo. Sawa. Ingoga. Ingombwira wavuye. Isaha imwe yose nagutumye ku isoko utaragaruka. Ingoga. Hewe. Sawa. Nagutumye ku isoko umaze isaha yose ngakungura amafuri gusa. Ya micungwe ngiye. None kubera ko umaze isaha yose wari kurakora iki? Ya iyi micungwe nene ibuze nukuri mu isoko nagenda ibura nja mu buterere nja mu kanyosha none gihosha nashise nukuri Karadogoma. Chakumfinisha. Oya. Jenda chini. Oya. Jenda chini nawe. Oya. Isaha yose Karadogoma. Sawa. Unajua kama sipende kuambia vibaya. Usinisalishi mimi kichwa. Fisi yake ngaha babaje mutima. Nuza ni ngora, nukurumva. Sishaka kunza ni ngora mu mutwe wanje fisi byanje. Binani? Ariko mutunisa imwe mutunya amacunga utwe ufashe isaha imwe yose. Ariko mabya nazo twinite mu telefone, cyangwa kurondara n'utubidiriya. Ndazunguruka uko unda kata. Ngo urakaga n'ibyo bimutura byawe ukaje umbwira ona macho yake. Sitaki mimi utani na wewe, unasikia? Na mzigo wangu moyoni wewe, ukitaka kunichanganya, nitakuchanganya. Tena fanya kabisa. Lakini mambo jana. Toka mbele yangu. Nisamehe basi, nisamehe. Toka. Kaya shemi machungwa tiko kwenye sahani. Eko. Lakini mambo sichokia. Mambo sichokia nuko, sichokia mambo nuko. Ni leo tu. Yaani tumishi kimekaa sijui vipi kama. Yo. Naongeza ka stress.